Ia Garo Reporter channel-o a·bachengaoni da·alona kingking anga indake tomki on·ani comment-rangko man·sogujachim. Indiba minjalattamni bako ian anga tomki on·ani comment-rangko man·soaha. Na·ade police-rangni jakchi rim·a man·genok, police-rangkode arrest ka·genok.